Noj ob yawg yog. Tus pom qhob no loj kawg thiab yom. Tseem cia lawm yom. Laib tib co loj loj xwb na. Tsaus ntuj no ces laib tib co loj loj, ntshe seej seej ces laib tib co loj loj xwb. Laib tug nyuag pas duv me thiab. Kawg puv. Kawg puv. Pom laj loj coob coob yom. Laib tus pom qhob loj loj. Laib ib phiab kiag no na. Muab ntxeev kiag ib lwm lawm daj rhuv xwb na. Ntxeev kiag ib lwm ces daj rhuv cuag no xwb, ntxim qab kawg li. Cov hau twb hau siav puas yog? Ces tshuav cov ci no xwb ntag na. Rov qab nyob zoo rau nej sawv daws dua na. Twb yog ntev ntev kawg lawm kuv tsis tau los update, tsis tau thaij video tso rau nej sawv daws tau saib na. Hnub no peb ob peb leeg peb tuaj muab ntses noj na, peb tuaj muab ntses noj no ces yuav thaij me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib. Twb yog ntev ntev kawg nkaus li lawm. Tej tug kuj tos tos lawm, tej tug kuj tsis nco qab lawm los kuj muaj thiab na. Ub, tus yoov no tseem los ntsaum lub hnab koob thiab ne. Noog quaj ntsuag qees xwb na tam sim no. Lig zog no ces noog quaj ntsuag qees cov no xwb na. Dej loj tsawv thiab na. Tuaj txhom ntses no. Ces ob yawg luas txhom xwb na. Dej loj dej tob ces ntses nyob qhov tob tob xwb. Ces ob yawg luas txhom xwb. Peb tuaj plaub leeg, ib pliag seb ob yawg puas lawv qab tuaj ntxiv na, peb tuaj tsis deb thiab. Puas laib? Ib sij pom ib tug xwb na no. Ces dab laug yog tus txhom, dab laug yog tus tuav pob tawb ntses. Lub ko twb muab txiav los? Thwb me. No no li lawm yog los nte taws na, ob tug kwv hais tias no no ces rau rau taws tseg nkawd los nte taws no. No li nkawd ploj dej no no li na. Dej loj ces txias txias kawg li na. Ib, laib ntau kawg thiab na. Txog los as. Kuj laib tau ci thiab mas. Tuaj nruab hnub ces laib no laib thiab yom. Ci ntses qus qus thiab na. Nruab hnub no qus qus ces tsaus ntuj niaj seej zog. Muaj mob. Nqa cov khoom tuaj ces ci ntses noj dab tshav ntuj ces rau tawm nte xwb tab sis ho muab ntses coj los ci na. Ci noj sib pliag tsaus ntuj zog peb mam rov qab mus kab ntxiv na. Chim no tsaus ntuj lawm, peb muab cov no coj los txhiab noj ua si zog peb yuav rov qab mus muab ntses dua na. Ci ob tshais no peb noj ua si zog peb rov qab mus muab ntses dua rau ib chim seb muab tau npaum cas ntxiv na. Chim no tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces pliag peb mam rov qab mus muab ntxiv na. Ci nrog roj txhij txhem xwb chim no. Chim no twb yog 7 moo kiag na, 7 moo kiag peb rov qab pib txhom ntses. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, 7 moo ces txog caij peb rov qab pib txhom ntses. Mam txhom ntses seb puas laib me me na. Cov kwv lawv mus txhom puag tim ntug tid na, qhov no rau tim deb kawg thiab. Ces kuv ev khoom ces kom cov kwv lawv mus nyob puag tid, lawv mus txhom raws tus ntug puag tim, nws ua tsag pob zeb tab sis ntiav ntiav xwb. Ces kom lawv txhom sab tid los mus dav dav ces kom lawv mus tid ces kuv nyob tim ntug tim no, ev khoom nyob tim no tod. Peb tuaj tam sim no twb tau 1 xuab moos na. Tuaj ces ntu dej no nkhaus ces kuv tuaj lav kev nyob ua lawv ntej lawm. Lawv ntau na, puas tas kuv pom lawv ib tug pam qhob, ib tug ntses, lawv hu ntses pam qhob ntawd loj loj kawg thiab. Thiab kuj txhom tau tib co loj loj xwb na. Tib co ntses zoo nkauj tsis zoo ib yam cov uas loj dua cov puas tas peb ci ci noj ua si ntawd na. Ua yog pib txias ces pib los ntswg lawm tsoom saib sawv daws los. Ntev kawg li lawm tsis tawm rooj, tsis tawm thaij video rau nej sawv daws tau saib lawm, nco nej kawg nkaus li thiab na. Ib pliag lawv los txog no kuv mam li tsom hauv khub seb, hauv lub tawb seb laib ntses ntau npaum li cas na. Los ze ze na, tam sim no los ze ntug dej lawm, ces rauv taws, cov yawg hluas los nte thiab na. Peb nqis dej tuaj tau 1 xuab moos tawm na yom, 1 xuab moos me ntsis xwb yom. Twb yuav puv khub thiab los tsis tau? Kuj laib kawg thiab no yog tsaus ntuj no yog. Tsaus ntuj no ntses seej zog. Pliag los txog mam tsom rau nej saib seb laib cov loj cov me ntau npaum cas na. Tsheej cia los nte tawv pliag tso. Kav tsij los nte tawv pliag tso. Sim no, yuav luag puv thiab ntag los yog no yom. Puas tas pom tus pam qhob loj kawg puas yog? Pom tau tuag tuav zoo zoo a. Tuav zoo a, qhov no ntxhab tsawv thiab. Ua loj kawg thiab yom. Tsaus ntuj no tua lawm cov loj zog yom. Tsaus ntuj lawv cov loj zog na. Ua tas kuv mag ob yawg peeb loj loj. Mag ob yawg yog. Tus pom qhob no loj kawg thiab yom. Tseem cia lawm yom. Laib tib co loj loj xwb na. Tsaus ntuj no ces laib tib co loj loj, ntshe seej seej ces laib tib co loj loj xwb. Laib tug nyuag pas duv me thiab. No thaj tsam tsawg los? 7 los 8 los ntawd ntag yom. Ub, thaj tsam 7 los 8 los ntawd ntag los. Cov mas khwv khwv pas cas quav ntsuab thiab yom. Tus khwv pas cas quav ntsuab kawg na. Tus no khwv zoo li pam moo ntag tab sis pam moo qhov ncauj kawb zog no thiab. Laib cov loj kawg thiab tsaus ntuj no. Los. Khi nrhiav hlua khi rau. Tus no loj kawg thiab na yom. Tus no pas toos los ntsia tsi na? Pas yuag. Tus no zoo li yog pas toos. Tab sis ua cas lub plab yuav mus loj luaj thiab. Puas laib pas laj ntxiv thiab na? Twb pas duv me. Kuj laib ntau thiab. No xwb, peb 8 moos no ces peb tau qhov no ces pem tsev xwb lawm. Peb so xwb na no. Tau qhov no ces peb lam noj qhov no xwb. Pem tsev lawm sawv daws lawm. Tiv nchos xwb mas koj twb qhib laib ne. Tej khwv khwv tej nyuam qhuav mus tua ntses los kiag na. Ob tug no ib hmos lawm ob tug no. Xiav lub ko ib tug loj ib ko. Kawg puv. Kawg puv. Pas laj loj coob coob yom. Laib tus pom qhob loj loj. Laib ib phiab kiag no na. Laib kiag ib phiab na. Tua ze pem teb ha. Loj sab tim teb loj. Tab tom tseev na. Peb yuav muab tsis kuam nplai peb. Kuam mas tau teem luag cas li ntawd thiaj li zoo kuam sab. Puas tas peb cia noj ces peb tsis muaj kas phais li as. Peb cia pleev ntsev kiag xwb ces tais ci xwb. Peb tua Cov no yog cov npaj muab ci na. Cov no muab ci, ces ib co yuav muab hau thiab, ib co yuav muab kib thiab. Ua ob peb yam noj. Cov kwv ob peb leeg thiab ces peb ua ob peb yam noj na. Peb npaj txuj lom ntawm no tib si na. Npaj txuj lom no tib si ces ua noj. Zoo siab mas mus pw. Nim no ces twb yog 10 moo kiag los yog na ces ua noj zoo siab mam li pw na. Mus tom hav dej los sab sab lawm. Txog taws loj mam zog no tseem zog puas tas nrov voog twb muaj ceem zog. Los tau muab kom mos kiag nphoo txuj lom rau peb cuam hab yom. Li cas los tau. Cov no yog cov ci na, tab tom muab ci na. Cov no cov ci, ci tag mam li muaj cov hau thiab. Muab ntxeev kiag ib lwm lawm daj rhuv xwb na. Ntxeev kiag ib lwm ces daj rhuv cuag no xwb, ntxim qab kawg li na. Cov hau twb hau siav puas yog? Ces tshuav cov ci no xwb ntag na. Tsuag tsuag, tib siav lawm ntag. Tsuag tsuag lauj. Cov no yog cov hau lawm. Cov no yog cov hau. Yog ncho lug xwb lauj. Cov kib xyaw txuj lom na. Zaum ntag, zaum ntag. Rau tsib zaug. Nrog peb sawv daws noj na. Tseem muaj cov taub hau tsov ntxuag thiab na. Coj nej sawv daws los sib ntsib li no rau xwb na, peb sawv daws mam li ho sib ntsib dua lwm qhov video tshiab na. Thov kom tsoom saib sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo os.